Mwngbai Kaitor Trini video ni topik engkha Kristo ni hamjaknai tiyar kurwi. Hingke baksa borok elem bagwi kurwi yarok khakawai mano tamo Cristo Jisu ni bihikte tong hanai. Tamo ke norok sawai mandi sing elem bagono mano Kristo ni hamjaknai engkha bini mwthang se bini mwthani borok kaham rok se. Hake hamjaknai tiyar kurwi mane Kristo ni bororok tiyar kurwi hanai hinma se. Takhuk bukhuk rok noro wansogoi naidi nini yagra yagsi mokol kaisongoi naidi 80% borok Kaitor no khibiwei janija samungbai besto. Aboni main karon engkha mobile TV. Au takhuk bukhuk rok wansogoi naidi 80% borok tabo mobile no use khlai wo. Serai khonai okra sakra thugui no nini je bakha musung tui mokol nai thokjak tui no naibi mano use khlaibi mano. Facebook, Instagram, Twitter, game, comedy, cinema, serial podre por hamung siniarok bai Kaitor ni jora kaham no lairunani bagwi se abo rok snamjago. Sano thangke abo nangmani slai nangyen bangkogo. Ang sanai abo bebak soitan ni agenda rokni kam che. Bahai ke Kaitor ni bororok no lama kororoi mannai. Jorano bahai ke fologoi mannai. Abo se bonai wo. Tamo ke bo sawai mano jora bini bagwi busuk important. Khani takhuk bukhuk rok noro wansogoi denai. Jisu tamni bagwi Daniel diarini kokno tisawei highlight khlaiwei bini sagri rokno sakha mathai 24 ni 15 nailai Daniel diari salangmani a gujob khlainai selengma singsa norok no kutharono basajak nuwano omotamo hinmani abo porinai sha sawai manthang oro sabuni kok saitong je Daniel diari salangmani Kaitor ni ari a soitan mane antichrist ni kokno Jisu haine hai bini khoktui no moito khlai rowei rupi kha. Hake sing nogo Daniel 7 ni 3 no mak broi kotorma yak broi rok ujlang ni ongkhoroi phaikha aboro masa bai te masa sollaiya. Takhuk bukhuk rok norok sawai mandi johon bo abhainu nokha phonukjakmani teyaroni 2 ni simi 6 jora jeng pore lainai. Ang nukmani a yabroi musa kuku thai hai yakungke gong yakung hai bukhukke singho bukhuk hai a dragon a yabroi ni yago bini phan bini achuk thayung tei bini suar kotor rkha tino a yabroi ni bororok thaisa butharjak hai phia a ksa kotor hamjak. Sangsarni bebak bororok a yabroi no mlang chawai bono roktarbai kha. Charo a dragon a yabroi ni yago bini suar rumabai beba bororok dragon no khulumbai kha. Borok yabroi no bo hai honoi sawai khulumbai kha. O yabroi hai sabotong bo hai joba nanglai mannai sabotong hanai khulumbai kha. Teibo Daniel 7 ni 23-24 bo mak broi ni kokno sugurboi samani. Abo haike ang sawai khonarjak kha mak broi yabroi rok ongkha khorok broi habbagra o hasakao bugra chalangnai tei kubun hani slai abo juda angnai abo beba hano sukroboi kadulbainai. 24 bo bokorong kongchi ongkha khorokchi habbagra basanai rok aboni ulo tei khoroksa habbugra basanai bo swkangni slai juda angnai tei khorok tham habbagra rokno hawo khikhlainai hnai jang nogo. Teibo Daniel mera masa bai pun masa nokmani 8 ni 10 bo abo tori loksate nokhani athukri rokni asuk jora thangoi khuwi kha tei baksa athukri rokno hawo khikhlaibi suda kadul kha. Teibo 9 ni 27 bo bo hathi barsa jora
borok kwbangma bai kwrak khe kok khalainai phiaba aboni jora khaksa laikhe bo yaphar mungrok tei barok mungrok no mwthaknai selengma singsa manui rok jotoni sakao sokphainai komornani jora sokphaya sak jora abo hai wngwi tongnai hinui जों elambago nugo takhuk bukhuk rok Kristoni jonghor Paul bo abo haino sakha bororok surimani motai rokno phia bororok motai hinna rokno bo kebengnai aborok bebak nislai bo sakno kotor khlainai bo kaitoni noktharo suda haboi asoknai hake ang kaitor hunai hunnai teibo boni tolani botang noiwo जों nugo a borok hamya soitani phanbai phainai bo hawo nugya samung nangya soidom tei wanama singsa samung kwbangma khlainai hinui जों nugo takhuk bukhuk rok o mol o jora hamyani kokno kusung kusung diari rokni khuktui jonghorni khuktui kaitoni ari a soitani kokno जोंनो sawi klangjak hus wngdi hinui haifano जों hamjakma yes takhuk bukhuk rok soitan 60% kamyab wngkha aboni bagwino जों podre por singsani manui bai rangri hamnani janani batailainani aborok bai res rwlaijak tei podre por raida kwtal tubuwi kwbangma denomination kaitorni bororokno hamlok phaikha bwkha udrum udru khlaikha abo kubwi takhuk bukhuk rok norok prai kok sama khana trungna agini din kurikha hinui phiaba ang sawo ha ageni nokha ageni saltal athukri tuima tuijlang buphang wafang jora bebba agini haino 1 second phano beshi kurui haifano se agini din kurikha hinui salaiwo takhuk bukhuk rok norok wansogoi denai okogrokno bebbak ageni borok manushya ageni poshu pakhi bebbak ageni haifano agini din kurikha aboni main karon wngkha borok manushani bwkha tongmung chamung agini hai kurikha aboni karon kaitoni ari ar soitan borok manushani bwkhano truk truk change khlaiwi tubukha yes o din o sal tabok chini moholni buskangwono nugjagui tongo aboni reason soitan 60% kamyab wngkha o sungsaro bo jora tei raidano pojonto slainani nainai hinui sawo hake phari जों hamjaknai leinai Daniel 7:25 no bo kaplai kaitono hamya sanai tei kaitoni bororokno kusuknai bo jora tei raida rokno slainani naiwanu bini yago kaitoni bororok bisik tham khaksa ma tongbai nai hinui जों nugo takhuk bukhuk rok norok wansogoi naidi oro bini naharmung tamo jora tei raida aboni bagwi kaitoni bororokno podre por manui bai belogui lezi khlairi tomkha tei kwbangma raida kwtal phungnai rokbo o sangsaro onkhorkha abo agebo tabokbo aboni bagwino dui johon sato johon hai hinui sawo lama koro ronai rok kwbangma no sangsar gwnangwi onkhorkha borok Jisu Kristo no borok wngwi phaikha hinui goseya omotui borok no lama koro ronai bo Kristoni kena ari hinui जों nugo tei 2 Thessaloniki 2:10 जों nugo hake komornai rokno podre podkhe hamjaknai borok komornai tamni hinkhe mwthang jakna bagwi borok kubwino hamjaknai liya hinui nugo au takhuk bukhuk rok जों kwbangma Christian rokno nugo borok lama koro rojak baikha tamni hinmale borok kaitoni kokthaio mechor wngliya chrai kho aboni bagwi takhuk bukhuk rok aboni bagwino Kristoni jonghor Paul bo hai hinui hino Hebrew 5:12-13 tabok norok se phwrwngnai ungnani jora haifano norok no kaitoni kok yaphangno phwrwnggrana bagwi phwrwngnai khoroksa samung nangwi tongkha tabok phano norok
maisayawai abok tuise nungna nangnai terawo abok tui nungwi tongnai borok bo tabok phano sarai kho bubo chaya abo bo mongsa phano sawi manya takhuk bukhuk rok tini chini video ni topic tamo mwthang khailai Cristo ni hamjaktal tiyar kurwi aboni bagwi do hamjaktal sarai minor sarai no khlai sake bandewi lama kororo baikha tamni hinmale bo mechor ngya kho takhuk bukhuk rok sung Paul ni kok no mwthang khailai 2 Korin 11 ni 2 bo tamo hunisia Kaitor haikeno ang norok ni bagwi khasukwo norok ungkha brisik la kthar hai borok khorok sabai bono kaina hanai ang kok sungmani a borok ungkha Kristo hangke aro Kristo bai kok sungmani broi abo sikla katharse mane mechor ungjak broi minor broi abo Kristo bai kok sungjakna chugya aboni bagwi takhuk bukhuk norok dut chaya oi maisana ni chengdi Kaitor ni thanibo khut mechor ungdi bora ungdi tiyar khe tongdi hake tini ni video asuk nung sithung hambai Kaitor no video no share khladi subscribe khlaidi Kaitor ni hawa nani bagwi tei video no khalogoi nai tonai takhuk bukhuk no Kaitor simung kwtal khe rothung hamare rothung